Ton absence attise ma douleur. Que j'ai mal. Je n'arrive plus à surmonter mes peurs. Que j'ai mal, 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 mal. De ton charme, tu as embrasé mon âme et touché, blessé, envoûté. Je te ferai l'amour, oui, comme au premier jour. T'aimerai sans détour, chasserai tout ce qui te tourne autour. Je vais attiser la flamme désabusée pour regonfler ton cœur d'un souffle de bonheur. Je n'ose te dire combien j'aimerais combler tes désirs, prendre ta main, te dire je t'aime et te voir me sourire. Et j'ai ce goût amer, cette sensation d'inachevé, ce regret de n'avoir pu t'avouer que j'ai mal. Quand ton absence attise ma douleur. Que j'ai mal. Je n'arrive plus à surmonter mes peurs. Que j'ai mal. Ma solitude ne trouve pas l'âme sœur. Non, oh, Et le temps passe sans que je puisse même chuchoter qu'un rien m'agace quand tu n'es pas à mes côtés. Aimer, c'est ça mo ka mande. Oh, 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 yeah, yeah. Oh, yeah, J'ai tout fait pour te plaire, que tu sois attirée. Mais je n'ai pu me défaire de ma timidité. Je veux crier que je t'aime, t'écrire tout plein de poèmes, oublier ce qui me gêne, te voler un baiser. Oh, que j'ai mal, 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 mal. Oh non. Que j'ai mal. என் மனதின் ராணி, இன்பம் கொடுத்த தேனி, இனி உந்தன் அடிமை நான். அன்பை காட்டத்தானே உலகை படைத்தானே, அன்பின் பரிசை கொண்டாடலாம். CG Raga Production. DJ Raga. இரவிலே எல்லாம் அழகுதான், நம் இதயத்தில் மழைச்சாரல்தான். நான் சிறகின்றி வான் போகிறேன், என் ஆசையோ மலராகுதே. அன்பே உனக்கு ரோஜா பூத்தேன், மாலை நான் போட்டேன். சங்கீதமாய் உன் புன்னகையில் கண்கள் பேச, என்றென்றும் நன்றி சொல்லுவேன். ரகுபதி ராகவ். ரகுபதி ராகவ். En exclusivité DJ Raga. Raja Ram, Raghupathi Raghava Raja Ram. Non-stop party, ஆட என்ன party, celebrations என்ன. ரகுபதி ராகவ ராஜா ராம், ரகுபதி ராகவ ராஜா ராம். What a groove. I wanna move. Check it out. சந்தோஷமே என் நெஞ்சிலே, இது பரவச நிமிடங்களே, என் நேரமே கனவில்லையே, இன்பங்களே வந்தாடுதே. நான் பறக்கும் மேகம் போல சிகரத்தில் செல்கின்றேன். மேல் தீண்டும் பூங்காற்றில் தூறல் மழையாலே, பாயும் உன் கண்கள் என் மேலே. DJ Raga sur le mix. Hola, amigos. Hola, amigos. Hola, amigos. எல்லோருக்கும் சலாம். Hola, amigos. எல்லோருக்கும் சலாம். ரகுபதி ராகவ ராஜா ராம், ரகுபதி ராகவ ராஜா ராம். Non-stop party, ஆட என்ன party, celebrations என்ன. ரகுபதி ராகவ ராஜா ராம், ரகுபதி ராகவ. ரகுபதி ராகவ. DJ Raga Production. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Ansam ar mwa, mo santi mwa bien proteze. Kan to la, lavi pa konplike. Mem difikilte, nou ere, nou ti ere. Li finn arive, pou tousala finn sanze. Sa pe anvole, pa les li ale. Parski seki bon, sa li pou enn moman, wi, pou enn ti moman. Mwa ki ti donn mo lamour, pa pou gaspiye, pa les pietine, me wi, li tris, kan mo mazinn letan. mo'nn gaspiye pou enn lamour initil? Ki mo bizin fer pou mo kapav fer twa konpran, konpran ki lamour li pa konplike? Sanz to mantalite, to panse, donn mwa to lame. Ena pe dir, lamour sa li enn martir, pou martirize, fodre to kile. Napa les to leker dominn to panse ar fos santiman. Mwa ki ti donn mo lamour, pa pou gaspiye, pa les pietine. Me wi, li tris kan mo mazinn letan ki mo'nn gaspiye pou enn lamour initil. Ansam ar mwa, mo santi mwa bien proteze. Permet lekip gouvernman gagn blackout zeneral dan pei. Permet lekip gouvernman gagn blackout zeneral dan pei. Se enn move sign. E mo bizin dir ki nou pe ekoute, se enn kestion de prinsip, pa dan nou, Pou tousala finn sanze, sa pe anvole, pa les li ale. Parski seki bon, sa li pou enn moman, wi, pou enn ti moman. Mwa ki ti donn mo lamour, pa pou gaspiye, pa les pietine. Me wi, li tris kan mo mazinn letan ki mo'nn gaspiye pou enn lamour initil, yeah. Ki mo bizin fer pou mo kapav fer twa konpran, konpran ki lamour li pa konplike? Sanz to mantalite, to panse, donn mwa to lame. Ena pe dir, lamour sa li enn martir, pou martirize, fodre to kile. Napa les to leker dominn to panse. Permet lekip gouvernman gagn blackout zeneral dan pei. Se enn move sign. E mo bizin dir ki nou pe ekoute, se enn kestion de prinsip, pa dan nou labitid, nou de bann zafer personel. Se enn zafer de prinsip, enn sanzman konstitisionel. Bon, sa enn kou la, mo propozision wait and see. Be, ou kone, kan lemoman pou vini, kan pou gagn verdik, lerla pou kone kisannla dan paranoia e kisannla ki an biro. Premie Minis inn dir osi ki li finn pran desizion pou ale la, avan ki Moris tom dan bann pir diktatir ki ena dan Lafrik. E ou la, ou pa trouve enn boug pe rev dibout? Ou trouv Moris pe rant dan diktatir, ou? Savedir ou pa kone ki apel diktatir. Mintnan, eski sa desizion du DPP la, li pa pe kree enn Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Avoka sa bann 337 dimoun la, bann la ki pa pou vinn apply for bail pou zot klian. Nou respekte la présomption d'innocence. Nou konsian prerogativ du DPP. Nou les sak institision pran zot responsabilite. Mo trouv ena sertin dimoun dan sertin institision, zot pran bann desizion ki pou zisteman invite Lakour Siprem a dekrete ke sou la seksion 71, le commissaire de police ne détient pas ses pouvoirs. Ses pouvoirs sont contenus sous le Police Act, qui est limitatif, et donc ne détient aucun tel pouvoir constitutionnel sous la section 71. Permet lekip gouvernman gagn blackout zeneral dan pei. Se enn move sign. Mo bizin dir ki nou pe ekoute, se enn kestion de prinsip, pa dan nou labitid, de bann zafer personel. Se enn zafer de prinsip, enn sanzman. Bon, sa enn kou la, mo enn propozision wait and see. Be, ou kone, kan lemoman pou vini, kan pou gagn verdik, lerla pou kone kisannla dan paranoya e kisannla ki an biro. E ou finn dir osi ki li finn pran desizion pou ale la, avan ki Moris tom dan bann pir diktatir ki ena dan Lafrik. E ou la, ou pa trouve enn boug pe rev dibout? Ou trouv Moris pe rant dan diktatir, ou? Savedir ou pa kone ki apel diktatir. Savedir tou kiksoz ki gouvernman ena pou pran, tou desizion ki gouvernman ena pou pran par rapor a ninport ki ena pou fer avek lazistis. Eski ou pe vinn dir mwa ki mo ena enn konfli dintere? Mo remersie. E le pas travay, se le PMSD. Zame, zame dan lepase, mo ti ena travay avek sa. Non?